Bolehkah kita mengambil tokoh-tokoh Syiah sebagai sumber inspirasi perjuangan Islam? Untuk apa? Untuk apa? Apakah Syiah akan menyelamatkan Islam? Mustahil. Cuba bayangkan, Syiah memaki hamun orang yang paling kita cintai. Siapa dia? Abu Bakar, Umar, Uthman. Rasulullah SAW mengatakan, tamassaku bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiin min ba'di addu 'alaiha bin nawazij. Peganglah sunatku dan sunat khulafa ar-rasyidin yang dapat petunjuk selepasku dan gigit dengan gigi gerham. Tapi bila dikafirkan oleh mereka, bila dikafirkan artinya kita buang dia. Subhanallah, siapa membukukan Al-Quran? Khalifah atau dia Uthman. Siapa yang betulkan tulisan-tulisan yang silap ni? Uthman. Lihat, kalau mereka kafirkan, bagaimana kita boleh bersatu dengan mereka? Bagaimana kita boleh katakan dia saudara kita? Saudara kita yang betul-betul saudara kita, innamal mu'minuna ikhwah, Abu Bakar, Umar, Uthman dikafirkan oleh mereka. Saya pergi Iran, saya tidak tahu bahawa dulu masjid itu masjid sunnah, tetapi Khomeini bila menguasai masjid itu, artinya Syiah menguasai masjid itu, rupanya imam yang lama dibunuh. Jadi bila kita semain di situ, bila sebut Abu Bakar, Umar, Uthman, laknatullah alaihim ramai-ramai. Kalau mereka laknat Abu Bakar, Umar, Uthman, sibabul muslimi fusuk wa qitaluhu kufrun, hadis Bukhari. Maki hamun orang Islam tu paling-paling fasik dan membunuhnya kafir. Dan orang Islam berapa banyak dibunuh oleh Syiah. Dalam sejarah Syiah, Syiah tak pernah membunuh orang kafir, tapi dibunuh orang Islam. Siapa yang mencipta Syiah? Siapa dia? Abdullah bin Sabah, Yahudi laknatullah. Siapa yang terus memperjuangkannya? Maimun Al-Qaddah. Bacalah sejarah ni. Syiah diwujudkan oleh Yahudi demi untuk membunuh kita di dalam. Yang dikatakan Ghazul Fikri atau brainwash. Dia tahu orang Islam kalau diperangi cara senjata semua nak mati. Tetapi perangi orang Islam, bunuh Islam dari dalam. Sehingga orang Islam sekarang mengatakan di Islam tapi tak tahu Islam. Kalau dikatakan kepada orang namanya Muhammad, kafir antah, marah dia. Tapi tak pernah sembahyang, tak pernah puasa, dan Islam dia tidak tahu. Inilah perjuangan Yahudi, konspirasi mereka untuk menghancurkan Islam. Lihat Quran mengatakan, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tidak akan redha Yahudi dengan kamu ni semua sehinggalah kamu ikut mereka. Apa ikut mereka? Rosakkan agama Allah. Apa kerja Yahudi? Rosakkan agama Allah. Lihat Yahudi. Lihat Yahudi. Di dalam Al-Quran diceritakan siapa musuh Yahudi? Jibril. Kalau tak salah saya ayat 96 98 cuba baca. Musuh orang Yahudi adalah Jibril. Kalau Jibril diutus oleh Allah untuk menyampaikan wahyu kepada semua para nabi dan para rasul, kalau Jibril dimusuhi bermakna para nabi dimusuhi. Contohnya para nabi dibunuh oleh mereka. Yaqtulunal anbiya. Kalau nabi dibunuh dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang paling mulia diracun oleh Yahudi, disihir oleh Yahudi. Kalau Nabi Muhammad orang yang paling mulia dimusuh oleh Yahudi, mau dibunuh, sehingga Rasulullah SAW semasa nak wafat dia mengatakan inilah saatnya nadiku putus. Kenapa? Terseksa kerana sihirnya orang Yahudi. Jadi Yahudi tidak reda kepada kita kecuali kita merosakkan agama kita sebagaimana mereka merosakkan agama mereka. Jadi bagaimana nak merosakkan agama kita? Di antaranya Syiah. Syiah akan merosakkan agama kita. Bayangkanlah dalam kitab mereka Kulaini Al-Kafi, Quran mereka dengan Quran kita tidak sama. Quran mereka adalah Quran Fatimah. Quran kita dia tak pakai. Kalau pakai pun hanya taqiyah. Tapi bodohnya orang Syiah, dia mengatakan Quran mereka lebih tebal daripada Quran kita. Berapa tinggi setebalnya? Tebal 7 tingkat. Bodohnya mereka, Quran yang setebal macam ini banyak yang belum khatam. Siapa yang dah khatam Quran yang setebal macam ni? Yang setebal macam ini kita tak mampu untuk menghatamkannya, apalagi kalau 7 tingkat tebalnya. Lihat. 7 tingkat. Dan Yahudi dan Syiah lebih bahaya. Yahudi yukharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Yahudi hanya merubah kitab-kitab mereka di antara yang diubah tajuk-tajuk tertentu. Tapi Syiah langsung tak mau kitab kita. Betul kan? Quran. Dan Syiah langsung tak mau kitab kita hadis. Mereka ada kitab sendiri. Al-Kafi Kulaini. Bukhari, Muslim, Nasai, mereka tak main, tak pakai. Ini bukan kitab katanya.
Jadi siapa Syiah? Apakah kita akan ambil tokoh-tokoh Syiah? Saya dulu bila pergi Penang, di antaranya saya beri kuliah kepada pelajar-pelajar Arab di mana, di Universiti Sains sana. Dan masih ada yang menghubungi saya. Setelah Iraq dikuasai oleh Syiah, mereka banyak tak boleh balik. Kalau balik, sebab bapak mereka sudah disembelih. Dan mereka kalau balik akan disembelih oleh Syiah. Dan tidak ada masjid-masjid yang dulu masjid sunnah di situ, kecuali dibakar, imamnya dikoyak mukanya, diikat di mana, di orang punya jeep, di orang tarik satu kampung, supaya menakut-nakutkan siapa yang jadi imam sunnah akan dibunuh seperti itu. Mungkin pemberita tidak mengkhabarkan ni, tetapi anak-anak mereka yang ada di Malaysia mengkhabarkan ni semua. Jadi Syiah lebih bahaya daripada orang-orang kafir di luar. Sebab Syiah dalam tembok, orang kafir di luar tembok. Syiah mengaku sebagai Islam, orang kafir terang-terang kafir. Jadi Syiah jangan kompromi dengan mereka. Syiah amat bahaya. Ya, kalau dia mengatakan bolehkah kita mengambil tokoh-tokoh Syiah, jangan sama sekali. Ya, jangan, sebelum kita lambat kita lupakan Syiah. Jangan ambil ketua-ketua Syiah sebagai ketua kita, tidak boleh sama sekali. Teruskan soalan.